Estamos con un nuevo video para el canal y esta vez les quiero enseñar una aplicación de sonido de armas que, como podemos ver, no son tantas las armas que posee, pero es muy buena para jugar con tus amigos o para el simple hecho de asustarlos. Vamos a empezar con las armas. Aquí vemos un mini con pulso el botón para iniciar, que es la pistola, o sea que lo tocas a la pantalla y la pistola se dispara, pues. Mire. Me gusta. Este se llama Minigun. Unas famas. Pueden ver. Es como... Yo he escuchado una de estas. Y es toda la variedad de armas que hay. Miren, podemos ver que ahí está bazookas. Ahora, bueno, aquí dicen RPG, pero aquí en mi país se dice bazooka para ver. Cool. Bueno, chicos, esta yo la tengo descargada en mi teléfono. Una aplicación para jugar, para echar broma, para jugar con tus compañeros o mismos amigos. Podemos ver esta AK-47. Ya va, ese no me gusta. AK-47 para ver. ¿Ven? Una AK-47. Y hay bombas también. Bueno, chicos, esto fue las armas. Es sonido de arma. Y le va a salir una AK-47 en diagonal. Y bueno, chicos, espero que les gustó el video. Y bueno, saben, para más videos como este, denle like, suscríbanse y comenten al canal. Tranquilos que en este canal va a haber review, series, etc. Hasta luego.